Imaynalla kasaykichej munasqa khuyamasi, ancha kusisqa kasayku noqayku imaraykuchus ñawirispa kayku maychus mensajesniyki qhelqamuwasqayku munasqa khuyamasi. Ajinata mañakuyniykita noqaykupis oraspa kasayku, chayrayku invitayki si qan niraj qhelqamuwayku mayqenchus sutiyki maymantachus rikumasayku chayqa qhelqamuwayku riqsiyta munayku. Jinataj kunan día munasqa khuyamasi devoción matutina parlawanchej maychus runamasinchej casamenteros nispa ichari. Ajinata a veces rejserqanchej noqanchej warminchejta qosanchejta, wawqe masinchej casamentero jina payqa rejsichiwarqanchej, jawajanqay warmita, jawajanqay qharita, ima k'achitu lindo nispa presentawarqanchej ichari. Kay kikinta apóstol Pablo ruway munasarqa hermanoswan Corintio llajtamanta. Chayta allinta noqanchej entiendenapaj invitayki khuska mask'anata maychus kasan kay iskay carta Corintioman 11 iskay chijllasqan nina jinata. Noqa qankunamanta celosakuni Diospa celosninwan, imaraykuchus ujllatawan parlasaykichej casarakunaykichejpaj Cristoman qankunata pusanaypaj qharej mana rejsisqan sipas warmita jina niwanchej. Kaypi apóstol Pablo apay munasarqa tukuy creyentekunata uj warmi sipas jinata mana qharej rejsisqanta Diosninchejta rejsichinawanchejpaj. Arí, noqanchej nisunman tukuy runamasis iglesiamantaqa kasunman novia, warmi, sipas maychus casarasan. Pero pi novio kanqari? Diosninchej Tata. Chayman apay munasarqa apóstol Pablota tukuy runamasinta hermano Corintiota. Chayrayku niwanchej kunan día noqanchejtapis, noqa casarachiy munayki Diosninchej Tatawan. Rejsinayki tiyan, ima lindo payqa ashkha bendicionesta apamusonqa kawsayniykiman, nispa. Ama chayta qan qonqaychu munasqa khuyamasi. Mask'a ratuta Diosninchej mask'asaspa kasuyki, casarakunaykipaj, rejsinaykipaj, nitaj ni jayk'aj separakunaykipaj paymanta. Chay yachaywan uj ashkha bendicionniyoj kaychej kunan día. K'ayakama.